Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana pada hari ini Pak Haji meneruskan lagi kuliah tentang ADHD, yang mana sebuah herba yang miracle. Satu herba yang sebenarnya sangat-sangat menarik, khususnya untuk kita memperkatakan pada zaman ini. Zaman orang tak dapat tidur malam. Zaman di mana kegelisahan berlaku di mana-mana saja. Anak-anak muda, orang tua, lepas COVID, dan juga hari inilah hari yang kita katakan susah sekali. Penyakit insomnia ini telah menyerang merata-rata. Jadi apakah solusinya? Nak mengambil ubat kimia untuk tidur pada waktu malam tak mendatangkan kebaikan yang banyak. Kebanyakannya ubat kimia ini walaupun satu pil yang kita telan tetap akan memberikan kesan sampingannya. Malah pada hari ini masalah tidur malam ini sudah menjadi masalah yang besar dan tidak ada solusinya. Maka dengan adanya produk ADHD ini merupakan salah satu daripada penemuan dahsyat di abad ini, dalam situasi ini, dalam keperluan masyarakat yang ada pada hari ini. Jadi Alhamdulillah, daripada testimoni yang kita terima, hampir-hampir kejayaan untuk rawatan insomnia payah tidur malam ini hampir-hampir mencapai 98%. Itu pun bagi mereka yang pertama kali guna, yang tak dapat lagi tidur itu harus terus untuk hari kedua, hari ketiga, dan insya-Allah paling lewat dalam masa seminggu sudah pun terawat, insya-Allah. Jadi tidur adalah merupakan salah satu jalan untuk penyembuhan semua penyakit dalam tubuh badan kita. Dan kita juga telah mendapat testimoni yang menarik, memang benar ya, bagi masalah gangren, masalah orang yang luka kemudian membusuk, sama ada gangren itu daripada apa juga. Kadang-kadang orang itu tidak ada kencing manis tapi ada gangren. Apatah lagi ada kencing manis yang ada gangren. Dan krim dan ubat-ubat apa yang ada di rumah sakit tak boleh menghilangkan gangren. Apatah lagi kalau kena kanser payudara jadi gangren, maka tak akan dapat menghilangkan, menutup lubang tersebut. Baunya yang semerbak bangkai, yang tak mampulah untuk orang-orang yang tak biasa dengan situasi begini. Mengundang lagi lalat-lalat terbang, ya sebab terbau bau yang busuk ini. Jadi hari ini maka penemuan dahsyat ini sekali lagi mengemukakan satu solusi, dan kita dapat lihat testimoni dah muncul. Apabila kita spray di situ sudah tidak ada bau lagi, dan bila kita spray pada air dan diminum, maka dia akan menutup luka tersebut. Kalau ini saja dijadikan sebagai salah satu daripada berita gembira kepada orang yang sakit ini, berapa ramai, berapa ribu, puluhan ribu orang-orang yang mengalami permasalahan ini di negara kita ataupun negara luar yang mana dapat kita bantu. Perkhabaran ini mesti sampai jauh kepada semua orang, insya-Allah. Pak Haji teringat satu hal, kalau ada di kalangan kita yang ingin membuat suatu rumah sakit yang kita namakan sebagai contoh rumah sakit wound healing, yakni untuk sembuhkan luka. Berapa ramai orang akan datang daripada seluruh negara untuk merawat lukanya itu. Kerana luka ni kalau sudah tak sembuh, dia tak mau sembuh. Apa saja, akhirnya sampai ke tulang. Kalaulah wound healing ini dibuat dalam satu klinik yang hari ini orang faham, kalau ada kencing manis, luka itu, pergi ke klinik tersebut.
mencuci, membuang kulit-kulit yang mati, nanah-nanah dan sebagainya. Kali ini dengan satu metodologi yang simple, dengan hanya spray, dengan hanya kita semprotkan di tempat luka dan ke dalam air untuk kita minum, alhamdulillah. Itu satu pembuktian yang sangat-sangat dahsyat yang boleh kita buktikan. Dan luka ini tidak mengambil tempoh masa yang lama. Kalau ada orang yang luka tak sembuh, terus menanah, sapunya kering tak sembuh, ya ini ubatnya. Jadi ini satu perkara yang sangat dahsyat. Begitu juga kita mendengar orang bercakap tentang apa disebut sebagai tanda carpal syndrome, di mana 3 jari yang lemah. Kebanyakan orang-orang yang hamil ataupun wanita-wanita yang mempunyai masalah tersebut. Ini banyak sekali didiskusikan, diseminarkan oleh para doktor spesialis untuk mencari penawarnya untuk sindrom, untuk carpal syndrome ini. Tapi mereka masih lagi terpaksa membuat operation bagi kawasan tersebut, tapi tak sembuh juga. Dengan izin Allah, penemuan dahsyat ini juga menyembuhkan bagi masalah tanda carpal syndrome ini dengan izin Allah. Jadi apa yang Pak Haji nak sampaikan ini adalah sebuah pengalaman yang boleh dikongsikan di sepanjang kehidupan kita. Bagi mereka yang ada stroke, di mana-mana juga kita jumpai orang stroke, macam mana cara nak memulihnya? Cara pemulihannya dengan disemprotkan air ke dalam air mineral untuk minum, insya-Allah. Dan begitu juga dengan bagi mereka yang mempunyai masalah sakit tumit, di waktu pagi bangun, entah berapa banyak pil dan ubat dimakan tapi tak sembuh. Dengan izin Allah, penemuan dahsyat ini merawat dengan begitu cepat. Mungkin 1 hari, 2 hari sudah sembuh. Begitu juga dengan orang yang mempunyai batu karang dalam empedu. Bagaimana nak keluarkan? Maka gunalah penemuan dahsyat ini untuk mengeluarkannya. Dan begitu juga bagi ibu-ibu yang hamil, dia nak bersalin, gunakan ini, spraykan dalam air dan minum untuk memudahkan persalinannya. Subhanallah, apa yang kita katakan ini bukan merupakan gimmick perniagaan, iklan untuk melariskan barangan, tapi adalah kegembiraan untuk berkongsi pengalaman. Kerana sesuatu amalan yang baik bila diteruskan oleh orang, sama ada amalan di dunia, amalan dunianya atau amalan akhiratnya, maka yang memulakan itu diberi ganjaran oleh Allah pahala. Jadi alhamdulillah, apa ruginya kita bila kita kongsikan pengalaman baik ini sebagai salah satu daripada amal jariah kita untuk sampaikan kepada siapa saja di mana juga kita berada. Dan akhir sekali, sebagai seorang anak, kepada ibu yang tercinta, ayah yang tercinta, yang sudah sampai ke saat ini mereka berada di dalam usia tua, usia senja, maka berada di dalam keadaan kesunyian, tidur tak lena di malam hari, sakit ngilu di sendi-sendi, mata menjadi kabur, pandangnya tak jelas, telinga juga tidak berapa mendengar, rambut dipenuhi uban, kulit juga kering. Kenapa anak yang soleh itu tidak mahu menghadiahkan satu botol untuk ibu? Pesan sama ibu, kalau mau minum air, spraykan dalam air, minum air yang ada herba ini. 1 kali spray sudah cukup. Cukup untuk 1 bulan, 1 botol. Kita hadiahkan kepada ibu dan ayah kita.
Berapa harga kita nak nilai ibu dan ayah kita itu menjaga kita? RM400? 2 juta? Atau kurang daripada itu? Kalaulah sebanyak itu pun kita tak boleh korbankan untuk kita berikan sedikit kegembiraan supaya human growth hormone itu meningkat dalam tubuh badannya, bagaimana kita juga mengharapkan Allah memberikan pada kita sedangkan kita tidak diberi, kita tidak memberi. Orang yang memberi akan diberi. Orang yang sukar untuk memberi, dia juga sukar untuk diberi. Allah itu melihat amal kebaikan kita. InsyaAllah bersama dengan Pak Haji, Human Growth Hormone T